Halo anak muda Ambon, jangan lupa datang di Rabu-Rabu Market. Salah satu artikel menceritakan tentang kebiasaan katong dengan circle-circle yang sering tasimpir dan tahela. Tasimpir dan tahela, oke. Dan itu kayak menjadi satu bahan yang oke, beta bisa main akang dengan desain-desain yang tentu, apa namanya, representatif apa yang katong bikin. Hai orang-orang muda Ambon, jangan lupa datang ke Rabu-Rabu Market. Gas, gas, gas.